Hallo, dës Kéier wëll ech iech op dëser Plaz dat Spill Queen's Architect virstellen, e Spill aus dem Joer 2015 vum Volker Schächtele. Et ass geduecht fir 2 bis 4 Spiller ab 10 Joer an eng Partie dauert ongeféier 60 Minutten. Ech hunn Queen's Architect zu Essen op der Spielemesse entdeckt, dat selwecht Joer wou et erauskomm ass, 2015, an war direkt begeeschtert vun deem ganz speziellen Spillmechanismus deen et huet, deen ech iech elo wëll erklären. Bei Queen's Architect spille mir natierlech Architekten, déi mat Handwierker zesumme verschidden Aarbechte verriichten. Mir bauen nei Gebaier, mir reparéieren se a féieren och einfach Feldaarbecht duerch an probéieren esou e bëssen d'Unerkennung vun der Queen ze kréien, well esou séchere mir eis de Privileeg eventuell hire Palast ze bauen. Komme mer elo wéi gewinnt wéi ëmmer fir d'éischt zum Spillmaterial. Do hu mer fir d'éischt dee ganz schéine grousse Spillplang, deen et an zwou Variante gëtt. Deen ass also béidsäiteg bedruckt. Fir d'éischt hu mer dee fir 4 Persounen, dat gesi mer hei ënnen mat deene 4 Figuren. An eben déi aner Säit, déi geduecht ass fir eng Partie mat zwee oder mat 3 Spiller. Dann hu mer 28 Vorgabenplättchen, déi et an 3 verschidde Gréisste gëtt, 9 klenger fir Dierfer, 10 mëttlerer fir Klouschter an 9 méi grousser fir Stied. 12 Unerkennungsplättchen mat de Wäerter 4 bis 9. 50 Mënzen aus Kartrong, dovunner 30 mam Wäert een an 20 mam Wäert 3. Een einfache klenge schwaarze Würfel, deen als Marker benotzt gëtt. Dann an de Spillerfaarwe blo, rout, giel a gréng jeeweils 3 Spillfiguren. Een Wohn-, 8 Gebäudemarker a 6 sougenannte Feierowendplättecher, an zwar déi vum Glaser, vum Holzfäller, vum Mauerer, vum Schneider, vum Schmëdd, vum Steinmetz An hannen gesinn se dann sou aus, och jeeweils an der genanntener Faarf vum Spiller markéiert. Dann gëtt et och fir all Spiller esou en Tableau, deen am Spill Wirtshaustableau genannt gëtt. Och fir all Spiller an der selwechter Faarf. Hei ass elo dee vum Spiller gréng. Dann hu mer och nach fir all Spiller e sougenanntenen Aktiounsstär. Hei hu mer elo dee vum Spiller gréng a vum Spiller giel. 28 Scholdschäiner, déi alleguer e Wäert vun zwee hunn. Dann hu mer nach 54 Handwierker a 6 Faarwen, déi hannendrop esou ausgesinn. Et gëtt der och, déi hannen en Ausrufezeichen nach hunn. Zu hirer Bedeitung komme mer e bësse méi spéit. Voilà, dat wier d'Material alles. Lo kënne mer ufänke mam Spillopbau. Fir unzefänke kënnt wéi ëmmer de Spillplang an d'Mëtt vum Dësch. Déi 12 Unerkennungsplättecher gi fir d'éischt verdeckt gemëscht. An da kommen der 9 dovunner opgedeckt hei op déi Leescht. Et bleiwen der also 3 Rescht, déi kommen aus dem Spill a ginn net méi gebraucht. All Spiller sicht sech eng Faarf eraus a kritt dann an senger Faarf fir d'éischt säin Wirtshaustableau. Säin Aktiounsstär, seng 3 Figuren, säin Waggon, seng 8 Gebäudemarkeren, seng 6 Feierowendplättecher an zwee Scholdschäiner. De Won vun all Spiller kënnt an d'Mëtt vum Spillplang an d'Haaptstad. Eng Figur kënnt ganz ënnen hin vun der Anerkennungsleiste, dat ass déi Leescht op der lénker Säit vum Spillplang. Eng Figur gëtt op dat ënnescht Feld vun dem Tableau geluecht, der sougenanntener Geldwechselleiste. Aus de 6 Feierowendplättecher gëtt ee Stapel gemat an da kënnt dee Stapel op dëst Feld stoen. D'Reihenfolg vun de Plättecher spillt dobäi keng Roll. An déi lescht Figur kënnt op den Aktiounsstär, deen am beschten esou gedréit gëtt, dass deen Zacken mat dem Fragezeichen no uewe weist. An do kënnt dann déi lescht Figur drop stoen, dat ass d'Baufeld. Déi 8 Gebäudemarker an déi zwee Scholdschäiner komme provisoresch niewent dem Tableau leien. Uewe riets an de Spillplang-Eck kënnt de schwaarze Marker op d'Feld mat der Nummer 6. Dat ass dat sougenanntent schwaarz Briet mat der Präisskala drop. Déi Vorgabenplättche ginn fir d'éischt verdeckt gemëscht an da kommen se jee no Gréisst op déi jeeweileg Plazen, ginn do offen ausgeluecht. Et ginn der also insgesamt 12 vun deene Plättecher op dem Spillplang verdeelt an déi restlech 16 Plättecher kommen aus dem Spill a ginn net méi benotzt. Aus den Handwierkerkaarten huele mer lo alleguer déi eraus, wou hannen en Ausrufezeichen drop ass. Déi ginn elo gemëscht a kommen dann als verdecktene Stapel niewent de Spillplang leien. Déi reschtlech Handwierkerkaarten ginn och elo ëmgedréit an dann verdeckt gemëscht. Deen Stapel kënnt lo op den Spillplang leien an zwar ënne riets op dës Feld, dat ass d'Feld fir den Nachziehstapel. Eis Plättecher mat dem Ausrufezeichen drop sinn déi sougenannte Startplättecher. Vun deene leeë mer lo jeeweils ee Plättchen op eent vun deene 6 Felder. Beim Ausleeë vun den Handwierker op dat schwaarzt Briet muss een oppassen, dass d'Handwierker-Symbol ëmmer no uewe weist. Allerdéngs weist dobäi dat Hummer-Symbol, wat mer hei ëmmer gesinn, ëmmer op eng aner Zuel. Dat bedeit, dass wann een esou een Handwierker keeft, déi Plättchen och genau esou muss an säi Stär abauen, wéi et hei virgesinn ass. Am Kloertext heescht dat, dass alleguer déi Plättecher, déi uewe sinn, méi deier sinn, wéi déi, déi ënne sinn. Einfach aus deem Grond, well déi ganz ënnen net esou laang méi am Spill sinn, wéi déi uewen. Elo leeë mer nach zousätzlech Startplättecher niewent de Spillplang an d'Quantitéit ass ofhägeg vun der Spillerzuel, déi matmécht. Mir sinn an enger Partie zu 3, also ginn nach 6 Handwierker ausgeluecht. Dës Tabell fannt der an der Spilleranleitung. De Rescht vun de Startplättecher kënnt dann op den Nachziehstapel. Sou, an da kënne mer mam eigentleche Spill ufänken. Ier mer kënne mat enger Partie ufänken, mussen d'Spiller sech allerdéngs elo nach hir Ufankshandwierker eraussichen. Et gëtt e Startspiller ermëttelt an deen hëlt sech dann als éischten ee vun deenen Handwierker, déi hei leien, a leet se u säi Stär un. Dann ass den nächste Spiller am Uhrzeigersënn drun. An esou virun. Soubal all Spiller jeeweils eng Handwierkerplättchen hat, gëtt den Tour nach eng Kéier hannerzeg gemat, also géint den Uhrzeigersënn, an dann och do hëlt sech dann jiddwereen nach eng Kéier en Handwierker. Vue que dass mer eng Partie zu 3 spillen, huet also all Spiller fir unzefänken zwee Handwierker zur Verfügung. Och hei leet de Spiller seng Handwierker jeeweils esou, dass den Hummer vum Stär an de Pfeil vun der Plättche beienee leien. Wou hien seng Plättecher uleet ass am Endeffekt egal, wichteg ass ebe just dass déi Reegel agehale gëtt, Hummer bei Pfeil souzesoen. Am Laf vum Spill ginn déi Handwierkerplättecher alleguer, soubal se gebraucht gi si fir iergendeng Aarbecht, all Kéiers ëm eng Positioun no riets gedréit, also am Uhrzeigersënn. Iergendwann wärend dem Spill huet déi Plättchen dann e ganzen Tour gedréit, sou wéi hei, a kënnt dann aus dem Spill, dat heescht se gëtt net nach eng Kéier benotzt. Wann de Spiller um Tour ass, ass déi éischt Aktioun, déi en duerchféiere muss, seng Figur op dem Aktiounsstär am Uhrzeigersënn beweegen. E kann ee bis 3 Schrëtt dobäi maachen an dann déi Aktioun ausféieren, wou e stoe bleift. E muss déi Aktioun allerdéngs net ausféieren, e kann och drop verzichten. D'Beweegung allerdéngs muss e maachen. Sämtlech Aktioune ginn also iwwer dësen Aktiounsstär gesteiert. Dofir loosse mer mol fir d'éischt kucken, wat fir Méiglechkeeten e Spiller dann huet. Do hu mer als éischt déi Aktioun Tagelöhner. Hei kritt de Spiller fir jee zwee vun sengen Handwierker eng Mënz. Hei géif de Spiller also eng Mënz kréie fir zwee Handwierker. Huet de Spiller, wéi an dësem Fall, dräi Handwierker, gëtt et duerch zwee gedeelt an opgeronnt, dat heescht 3 gedeelt duerch zwee, 1,5, dat heescht zwou Mënzen. Déi nächst Aktioun ass Unheueren, anheuern. An deem Fall dierf de Spiller een, wuelverstanen just een Handwierker vum schwaarze Briet unheieren an dann a säi Stär abauen. Wéi dat funktionéiert, erklären ech e bësse méi spéit. Déi nächst Aktioun heescht Vertraue gewannen, respektiv Scholdschäiner aléisen. Och dozou e bësse méi spéit am Detail. Setzt de Spiller seng Figur heihinner, kann en ufänken mat sengem Waggon vun der Haaptstad aus uns ze reesen. Och dozou méi am Detail herno. Stellt de Spiller seng Figur op dës Plaz, dat ass déi sougenannte Wirtshaus, dann tanken seng Handwierker souzesoen erëm Kraaft fir déi nächst Aufgaben. Och dozou herno e bësselche méi am Detail. An zu gudder Lescht erreecht de Spiller mat senger Figur dann erëm seng Ausgangspositioun, an zwar d'Aktioun Bauen, wou en entweder e Gebai baut oder Reparaturen duerchféiert. Huele mer elo eng Kéier sämtlech Aktiounen am Detail duerch. Déi Aktioun Tagelöhner hate mer schonn eng Kéier hei beschriwwen. Allerdéngs gëtt et nach e klengen Detail, op dee mer musse oppassen. Wéi gesot, wann een déi Aktioun Tagelöhner wielt, kritt ee pro zwee Handwierker eng Mënz. Allerdéngs gëtt et bei den Handwierker och nach e puer, déi op hirem. Plättchen esou een Tagelöhner-Symbol hunn. Dat bedeit, dat si Plättecher, déi een am Endeffekt, wann ee sech fir den Tagelöhner-Aktioun decidéiert, dass en déi Plättchen ëm eng Positioun no riets kann dréien. Da kritt een allerdéngs amplaz eng Mënz zwou Mënze fir dës Aktivitéit. Mee opgepasst, wat een dat méi oft mécht, wat den Handwierker herno méi séier aus dem Spill ass. Huet dëse Spiller also elo sech fir Tagelöhner entscheet, da kritt e fir unzefänken eng Mënz fir déi zwee Handwierker déi en huet. Lo dréit en seng Plättche mat dem Tagelöhner-Symbol nach eng Kéier ëm eng Positioun a kritt dann nach eng Kéier zwou Mënzen extra. De Spiller Blo hei huet sech elo decidéiert déi Aktioun Anheuern duerchzeféieren. Dat heescht, en dierf sech elo een Handwierker, een Handwierker vum schwaarze Briet um Spillplang huelen. De Spiller Blo decidéiert sech fir dës Plättche vum Maurer a bezilt 5 Mënzen a setzt elo déi Plack bei sech an den Aktiounsstär an. Vue que dass dës Plättchen mat der Eent um Hummer-Symbol virdrun louch, muss se och genau d'selwecht lo am Stär agebaut ginn. Beim Akafe vun den Handwierker ass nach op Folgendes opzepassen, Éischtens, et dierf een eigentlech esou vill Handwierker kafe vun der selwechter Zort wéi ee wëll. Et kann een zum Beispill roueg 3 Maurer oder 3 Glasbléiser hunn, awer et dierfen net déi selwecht Figure sinn. De Kaf vun deem doe Maurer ass erlaabt. Mir hunn zwar schonn een, mee et sinn zwee verschidde Personnagen. De Kaf vun dëser Schneiderin ass allerdéngs net erlaabt, well déi selwecht Persoun gëtt et hei schonn eng Kéier. Et kann natierlech och sinn, dass de Spiller schonn 6 Handwierker un sengem Stär ugebaut huet, a wann en sech elo en zousätzlechen Handwierker keeft, muss en sech vun engem vun deene 6 trennen. Nodeem de Spiller säin Kaf gemat huet, réckelt en, falls et sech net ëm déi iewescht Plättche gehandelt huet, déi en sech kaf huet, dee Marqueur hei ëm eng Positioun no riets. Dat heescht, dësen Handwierker gëtt méi bëlleg. Déi aner Plättecher réckelen elo no uewen. Déi eidel Plaz, déi elo hei ënnen entstan ass, gëtt duerch eng nei Plättchen erëm gefëllt. Falls dee schwaarze Marqueur vun deem Plättchen ganz uewe scho ganz riets stoung, kënnt dëse Marqueur elo erëm zeréck op seng Plaz ganz lénks an dës Plättche kënnt komplett aus dem Spill. An déi aner Plättercher wandere wéi virdrun och ëm eng Plaz no uewen. Komme mer elo zur nächster Aktioun. Si nennt sech Vertraue gewannen oder Scholdschäiner aléisen. Déi Aktiounen Vertraue gewanne beziehungsweis Scholdschäiner aléisen betrëfft eigentlech nëmmen de Spillerplateau vum Spiller, dat sougenannten Wiertshaus. Wann een déi Aktioun Vertrauen gewanne gewielt huet, dann versetzt een seng Figur, déi hei op deem Plateau steet, jeeweils ëm eng Positioun no uewen. Huet e Spiller wärend sengen Aktioune schonn eng Kéier den ieweschten Deel vun deem Tableau erreecht, ass déi Aktioun net méi wielbar. Wat bewierkt dës Aktioun eigentlech? Ganz einfach. Esoulaang de Spiller mat senger Figur op dem Feld ee Mol hei drop steet, kann hien all Kéiers ëmmer nëmmen ee Scholdschäin aléisen. Dat heescht, wat e méi uewen op dem Tableau steet, wat en der méi kann aléisen. Steet de Spiller mat senger Figur zum Beispill schonn hei, dann dierf en an deem Fall 3 Scholdschäiner aléisen, an esou virun. Decidéiert en sech fir déi aner Aktioun, déi duerch déi heien Aktioun méiglech ass, nämlech Scholdschäiner aléisen, dann verkeeft en souzesoen seng Scholdschäiner un d'Bank a kann dann, jee nodeem wéi wäit seng Figur hei steet, bis zu 4 Scholdschäiner aléisen. Eise Spiller Giel steet am Moment mat senger Figur op der Zwee, kann also bis zu zwee Scholdschäiner aléisen, déi jeeweils zwou Mënze wäert sinn. Wann en sech also fir déi Scholdschäiner aléisen decidéiert, kritt en elo fir seng zwee Scholdschäiner 4 Mënzen. Déi nächst Aktioun, Reesen. Dës Aktioun erméiglecht et dem Spiller, wéi den Numm et scho seet, fir mat sengem Waggon iwwer de Spillplang ze reesen an do déi verschidden Stied ze besichen. Allerdéngs muss de Spiller och fir déi Reesen déi e mécht, pro Beweegung déi e mécht, Mënze bezuelen. Wéi vill Mënzen dat kascht, gesitt der an der Spillanleitung op der Säit 7, wou et esou een Tableau gëtt, wou ganz genau drop steet, wat ee muss bezuelen. Reest een zum Beispill gären 4 Dierfer wäit, muss ee 6 Mënze bezuelen. All Kéiers wann de Spiller just nëmmen ëm ee Feld beweegt, kascht en dës Rees am Prinzip näischt. Eisen Spiller Gréng hei am Beispill wëll zwee Felder wäit reesen. Dës Rees kascht hien laut dem Tableau eng Mënz. E Spiller dierf dobäi beim Reesen och Felder besetzen, wou schonn en anere Spiller steet. Déi nächst Aktioun, déi e Spiller kann auswielen, ass d'Wiertshaus. Wann de Spiller sech fir déi Aktioun decidéiert, geschitt eigentlech näischt aneschtes, wéi dass de Spiller seng Handwierker an dat Wiertshaus schéckt, fir dass déi Leit sech e bëssen erhuele kënnen. Dat bedeit am Endeffekt, dass déi betreffend Handwierker, amplaz no riets gedréit ze ginn, also am Uhrzeigersënn, just am Contraire gedréit ginn, géint den Uhrzeigersënn no lénks, an doduercher méi laang am Spill sinn. D'Wiertshaus besteet am Prinzip aus 3 Deeler, der Entrée, dem Schankraum an dem Schlofraum. Am ieweschten Deel vun dem Wirtshausplateau fanne mer dëse klengen Tableau, deen eis seet, wat et kascht, fir déi verschidden Handwierker eben an d'Wiertshaus ze schécken. Leider ass bei dësem Spill och dat net fir näischt. Decidéiert een sech fir eng Zort Handwierker, bezilt een eng Mënz. Huet een zum Beispill 4 Handwierkerzorten, déi ee wëll eraschécken, bezilt een 10 Mënzen. Wann e Spiller sech also fir d'Aktioun Wiertshaus decidéiert, muss e folgendermoosse virgoen. Fir d'éischt muss e kucken, ob an sengem Schlofraum vun sengem Wiertshaus nach Handwierker leien. Wa jo, ginn déi lo erausgeholl a kommen erëm zréck an d'Entrée vum Spill. Dann wielt en sech déi Handwierkerzort eraus, déi e wëll am Wiertshaus raschte loossen. Eise Spiller decidéiert sech elo fir déi vun de Glaser a setzt déi entsprechend Plättche fir unzefänken an de Schankraum. Eng Zort Handwierker kascht eng Mënz, e bezilt also eng Mënz a versetzt elo dës Plättchen an de Schlofraum. Anschliissend verréckelt en alleguer seng Handwierker, also sämtlech Glaser, ëm eng Positioun zeréck, also géint den Uhrzeigersënn. Op dës Aart a Weis also kann ee verhënneren, dass eventuell wäertvoll Handwierker verluer ginn, doduerjer dass se hiren Job scho gemat hunn an den Tour komplett um Stär hannert sech hunn. An da komme mer zur leschter Aktioun, déi méiglech ass, Bauen beziehungsweis Reparéiere vu Gebaier. Wëll e Spiller an enger Stad bauen, mussen 3 Bedingungen erfëllt sinn. Éischtens, e muss mat sengem Won an der Stad sinn, wou e baue wëll. En dierf zweetens nach kee Gebai do gebaut hunn, dat heescht en huet nach kee vun senge Gebäudemarker heihinner gestallt. An als drëtt Konditioun, E muss vun all Zort vun Handwerker, déi hei gefrot ginn, mindestens een och hunn. An dësem Fall huet de Spiller Giel schonn eng Kéier e Gebai hei an dëser Stad gebaut, eng zweete Kéier geet also fir hien hei net. Eise Spiller Blo befënnt sech mat sengem Won an der Stad wou e baue wëll an e verfüügt och iwwert déi zwee Handwierker déi do gefrot ginn, nämlech Holzfäller an e Schmëdd. Hie baut also elo hei ee Gebai an ëmmer op dat Feld wat am mannste Punkte verléiert, an dësem Fall op dat Nullfeld. Zur Bedeitung vun deene Minusfelder komme mer nach. An dann beweegt en seng Handwierker, déi en un sengem Stär ugebaut huet, jeeweils ëm eng Positioun am Uhrzeigersënn no riets. Dobäi sinn net nëmmen déi Handwierker betraff, déi och hei gefrot sinn, mee et si sämtlech Handwierker betraff, déi um Stär uleien. Elo muss en nach d'Leeschtungswäerter vun sengen Handwierker, déi elo bedeelegt waren, zesummenzielen. An dat sinn alleguer déi Zuelen, déi elo niewent dem Hummer ze gesi sinn. An dësem Fall hat mer also elo 0 plus 3 plus 2 plus 1 sinn 6 Punkten als Unerkennungswäert. Déi sou gewonne Punkte setzt de Spiller lo an, fir op der Erkennungsleiste, also op der Leescht op ärer lénker Säit vum Spillplang, no uewen ze reesen. Hien huet 6 Punkte kritt, dat geet also fir hien just duer, fir op déi éischt Positioun ze kommen, nämlech déi mat der 5, well fir 7 geet et leider net duer. Doduercher huet de Spiller lo allerdéngs ee Punkt souzesoen an de Sand gesat, an deen ee Punkt, also d'Differenz, kritt en dann ëmmer ausbezuelt a Form vu Scholdschäiner. An dësem Fall kritt en also een esou e Scholdschäin, deen zwou Mënze wäert ass, fir eebe vu 5 op déi 6 Punkten ze kommen. Dozou en anert Beispill, De Spiller Giel hätt elo zum Beispill beim Bauen 15 Punkten erreecht. Dat wieren also dann, fir seng Figur bis heihinner ze setzen, 5 plus 7 gëtt 12. Fir déi nächst Statioun bräicht e schonn 20 Punkten, déi huet e jo net. Dat heescht, e verléiert hei 3 Punkten, déi en och erëm a Form vu Scholdschäiner dann ausbezuelt kritt. Opgepasst! Wann e Spiller an enger Stad baut, wou schonn anerer hir Figuren higesat hunn, an e muss dann säi Gebai op esou e Feld riichten, wou eng Minuszuel steet, da mussen déi Punkten, déi do drop stinn, all Kéiers vun senger Zuel vu Punkten, déi e kritt huet, ofhalen. An dësem Fall also Minus 4. Huet eisen Spiller Rout lo am Beispill mat sengen Handwierker insgesamt 16 Unerkennungspunkte kritt, muss en do fir d'éischt déi 4 hei ofhalen. Dat heescht e kritt nach 12 Punkten an déi 12 Punkte ginn fir hien duer fir och hei op dës Plaz dann ze kommen. Wat d'Bauen an de Wäert dovunner ugeet, muss mer nach op dëst Feld opmierksam maachen, wat der um Spillplang ënnen riets gesitt. Si seet nämlech, dass et fir eng gewëssen Zort vu Gebaier och nëmmen e Maximalwäert gëtt, deen ee ka kréien, nämlech. Maximal 10 Punkte fir en Duerf, 15 fir e Klouschter an 20 fir eng Stad. Dat bedeit an der Praxis, dass zum Beispill wann de Spiller Blo hei mat sengem Bau an engem Duerf 12 Punkten erreecht huet, nëmmen 10 dovunner dierf notzen. An esou ass de Wee fir bis uewen un d'Spëtz vun dëser Anerkennungsleiste ze kommen net ganz einfach. Eise Spiller Gréng beispillsweis muss bei der nächstem Bauen mindestens 5 Punkten kréien fir op dat nächst Feld, souguer 11 Punkten wann en sech hei niewent de Bloe wëll setzen. Eng Partie Queen's Architect kann nämlech gewonne ginn, soubal e Spiller seng Figur bis uewechen hin konnt plazéieren. Dozou awer nach e bësselche méi spéit méi. De Spiller kann nämlech an där Aktioun Bauen net nëmme Gebaier bauen, mee e kann och Reparaturen duerchféieren un de Gebaier, an do sinn d'Konditiounen dann komplett anescht. Bei der Aktioun Reparaturen duerchféieren, muss de Spiller guer net mat sengem Won an deem jeeweilege Gebai sinn. E muss och net déi Handwierker hunn, déi do gefrot sinn. An et ass och egal, ob e schonn e Gebai do erriicht huet. Beim Reparéiere vu Gebaier decidéiert de Spiller selwer, wat fir eng Handwierker hien benotzt. Allerdéngs dierfen et maximal 3 Handwierker sinn an et dierf och vun all Faarf nëmmen een dovunner genotzt ginn. Eisen Spiller Gréng decidéiert sech fir déi folgend Handwierker, de Schmëdd, de Maurer an de Steinmetz. Firwat? Ganz einfach, well bei dësem Aart vu Bauen, beziehungsweise eben vum Reparéieren, kritt een net déi Punkten, déi all Kéiers lo hei niewent deem Hummer ze gesi sinn, mee et kritt een déi Punkten, déi hei an deene Felder am Rouden ze gesi sinn. A well eise Glasbléiser hei leider Gottes nëmmen null Punkten abréngt, huet de Spiller sech ebe fir déi aner 3 decidéiert. Hie kritt also 6 Punkte fir d'Reparéieren, 2 plus 2 plus 2. An och déi 6 Punkte kritt de Spiller elo guttgeschriwwen, sou wéi wann en e Gebai erriicht hätt, an kritt se eben och op der Erkennungsleescht sougesoen guttgeschriwwen. 6 Punkten, dat geet bis heihinner, an da kritt en nach e Scholdschäin fir dee restleche Punkt. An dann ginn natierlech och d'Handwierker erëm jeeweils ëm eng Positioun am Uhrzeigersënn no riets gedréit. Just an eisem Fall lo, well mer jo e Gebai just reparéiert hunn, nëmmen déi, déi tatsächlech bedeelegt waren, also net de Glaser. A verschidde Stied fënnt een eventuell esou Vorgabeplättchen, wou an der Mëtt dovunner nach e spezielle Bonus markéiert ass. Esoubal e Spiller an där Stad also gebaut huet, kritt en dee Bonus ausbezuelt. An dëser Stad hei zum Beispill kritt de Spiller, wann en eppes baut, zwou Goldmënzen dobäi. Baut een an der heier Stad zum Beispill, addéiert de Spiller ee Punkt bei seng Anerkennungspunkten dobäi. A bei dësem Symbol dierf de Spiller direkt am Uschloss zu dëser Aktioun nach eng Aktioun Anheuern duerchféieren, dobäi gëtt allerdéngs d'Figur um Aktiounsstär net beweegt. Voilà, domadder hate mer alleguer d'Aktiounen, déi e Spiller ka maachen, wann en um Zuch ass, duerch. Lo bleift just nach d'Fro, Wéini ass eng Partie Queen's Architect eriwwer a wéi kann een se gewannen? Zum Enn vum Spill kënnt et, soubal een oder méi Spiller uewen dëst Feld erreecht hunn, dat heescht, wa se ufänken um Palast vun der Queen ze bauen. E Spiller gewënnt dann d'Partie wann en déi folgend Konditiounen erfëllt. Éischt Konditioun, e muss natierlech hei uewen ukomm sinn. Zweetens muss e mat sengem Won erëm an der Haaptstad ukomm sinn a muss gegebenenfalls eben och dohinner zeréckreesen. Drëtt Konditioun,. Säin Architekt muss op der Aktioun Bauen stoen. An als lescht Konditioun mussen déi addéiert aktuell Leeschtungswäerter vun sengen Handwierker mindestens 15 Punkte bedroen. Voilà, an domadder wier mer schonn erëm um Enn vu menger Spieleranleitung, dës Kéier fir Queen's Architect. Ech muss soen, dass déi Geschicht mat dem Aktiounsstär eng ganz interessant nei Variant ass, wat de Mechanismus ugeet. Mir perséinlech huet Queen's Architect relativ gutt gefall. Ech hoffen iech och. Spillt et eng Kéier, probéiert et aus an bilt iech är eege Meenung. Bis demnächst.